Япэу сэлам гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ. Нобэ ӏейуэ си гуапэщ мыпхуэдэу гупышхуэу дызэхуэсауэ дэнэ щӏыпӏэ щыпсэу адыгэри ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжу, ди бзэм зиужьмэ, ди гъащӏэм зиужьмэ тфӏэфӏу мыпхуэдэ зэхуэс тщӏауэ дызэрытепсэлъыхьыр. Сэ илъэс тӏощӏрэ блырэ хъуауэ пэщӏэдзэ классым сабийхэр езгъаджэу, адыгэбзэм и мызакъуэу урысыбзэми, есэпми, дунейхэгъуазэми пэщӏэдзэ классыр зэджэу хъуам езгъаджэу сылажьэу щытащ. Мы иджырей иужьрей илъэсхэм ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым сыкъекӏуэлӏэжауэ егъэджэныгъэм зегъэужьыным теухуауэ апхуэдэ ӏэмалхэр къыщызгъэлъагъуэу сыщолажьэ. Зэманым дэ егъэджакӏуэхэм псалъэ къыдата иужькӏэ кӏыхьлӏыхь зыдогъэщӏри, къэувыӏэжыкӏэ дымыщӏу дыдихьэхыу куэдрэ дыпсэлъэну къыщӏэкӏынущ, ауэ си гупсысэ мащӏэр мы къызэрызгъэлъэгъуам хуэдэу къэзгъэӏунщи нэхъ тыншщ. Мыбдеж мы блыным къытрезгъэдзам куэду зэхэслъхьащ мыр. Япэм адыгэм къулейсызыгъэр къыщытехуауэ хамэ щӏыпӏэхэм щызэбгрыдза щыхъуам, бетэмал си ӏуащхьэмахуэ зэ слъагъужарэт жаӏэу дунейм ехыжа куэдщ. Ар адыгэ псоми я дыгъэ хуэдэщ, я махуэ хуэдэщ, я насып насыпщи, мыбдеж фыӏуплъэми абы си гуапэу и щхьэ щыгум къыщӏытезувар аращ. Адыгэ жыпӏэмэ, абы и мыхьэнэм иӏэ купщӏэр хэгъэхъуэным, нэхъри зегъэужьыным хуэунэтӏауэ къысщохъу нобэрей ди зэӏущӏэр. Адыгагъэ, адыгагъэ, адыгэ нэмыс, сыту мыхьэнэшхуэ зиӏэ псалъэ ахэр. Дуней псор ехъуапсэу, я гъэсэкӏэм щапхъэ трахыу, дыдейхэри апхуэдэу щытащэрэт жаӏэу къегъуэгурыкӏуэкӏыу щытащ. Атӏэ насыпышхуэкъэ апхуэдэ щапхъэ зыгъэлъэгъуэфу щыта лъэпкъым къыхэкӏыныр? Адыгагъэр зехьэным, и пщӏэмрэ и культурэмрэ нэхъри зегъэужьыным хуэунэтӏауэ лэжьыгъэшхуэ лъэпкъым иригъэкӏуэкӏыфыну мыужьыхыж къару Тхьэм къыбгъэдилъхьэ. Нобэ зэман гугъущ Сирием щыӏэ ди къуэш ди шыпхъухэм я дежкӏэ. Абыхэм къулейсызыгъэшхуэ къатехъуащ. Дыгугъэнщ а нобэрей мыӏуэху тыншыр зэфӏэкӏыу, абыхэм яӏуэтэжу адыгэ лъэпкъым къыхэщтыкӏ ямыӏэу я гъащӏэм пащэну. Цӏыхур цӏыхуу щытын папщӏэ абы ӏэмал имыӏэу бзэ ӏурылъу, адыгэ лъэпкъым и гурыгъу-гурыщӏэхэр, и зэхэщӏыкӏыр къиӏуэтэфу щытын хуейщ. Зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыж сыт хуэдэ лъэпкъми бзэр фӏыуэ ищӏэным, ар шэрыуэу ӏэкӏуэлъакӏуэу къигъэсэбэпыным гулъытэ пщӏэ лей хуищӏын хуейщ. Адыгэбзэм адыгэ лъэпкъыр ехъумэ, лъэпкъым и гъащӏэ гъуэгумрэ и тхыдэмрэ абы и пкъым хэпщауэ къыдокӏуэкӏ, и ӏуэхущӏапӏэ нэхъыщэхэри лъэпкъыбзэм ехъумэ. Абы къыхэкӏкӏэ адыгэбзэр егъэфӏэкӏуэныр, щегъэджыныр икӏи зыужьыныгъэ тэмэм егъэгъуэтыныр псоми ди зэхуэдэ къалэн нэхъыщхьэщ. Зэрытхузэфӏэкӏкӏэ ди адыгэбзэр, ди адыгэбзэр, ди анэдэлъхубзэм нэхъри нэхъ кууэ егъэджэным, ар зимыбзэу гулъытэ хуэзыщӏауэ щытхэми зэригъэщӏэным дыхущӏэкъун хуейщ. Бзэр зыщӏэр нэхъыбэхукӏэ нэхъыфӏщ лъэпкъым и дежкӏэ. Ар лъэпкъыр зымыгъэкӏуэдыжыным и лъабжьэщ. Уи бзэм и закъуэ зы къэрал цӏыкӏу фӏэкӏа мыхъуу, ар бзэ куэд къыщыздекӏуэкӏ къэралышхуэм щыхэтым деж ӏуэхур тӏэкӏу нэхъ гугъу мэхъу. Нобэ дэ куэдрэ дрохьэлӏэ зэлъэпкъэгъу цӏыхуитӏ зэрихьэлӏауэ щызэпсалъэм деж зыхэс къэралышхуэм и бзэр нэхъ къигъэсэбэпу, езы тӏум я анэдэлъхубзэр зэхуэдэу ящӏэ пэтми. Апхуэдэу щыхъукӏи, абы и зы щхьэусыгъуэ хэхахэр иӏэщ, ари емыкӏу къэпщӏ хъунукъым. Гурыӏуэгъуэщ, уэ уи бзэм нэмыщӏ къэрал ӏуэху зехьэкӏэм щыгъуэзэн папщӏэ узыхэс къэралышхуэм и бзэри зэрыпщӏэн хуейр. Абы къыщынэмыщӏауэ, дунейпсо ӏуэху зехьэкӏэм здебгъэкӏун ухэгъуэзэн папщӏэ хамэ къэралыбзэри, къапщтэмэ инджылыбзэри е зэрызэбгъэщӏэным ӏэмалыншагъэри и сэбэпагъэри гурыӏуэгъуэщ. Псалъэжьым зэрыжиӏэм елъытауэ, уэ узыхэс псыр куу щӏыи, адэкӏэ итӏанэ ес. Ди бзэр нэхъ кууэ тщӏэхукӏэ, ди бзэр едгъэфӏэкӏуэхукӏэ, нэгъуэщӏ бзэхэми нэхъ тыншу дыхуэкӏуу, ахэри нэхъ тхузэгъэщӏэну ауэдэ гупсысэ щыӏэщ. Кӏыщокъуэ Алим и анэдэлъхубзэщ зэреджари, щӏэныгъэ нэхъыщхьэр зэрызригъэгъуэтари, адэкӏэ зэрыкӏуэтари, зэрызиӏэтари, ауэ абы щхьэкӏэ нэгъуэщӏ бзэхэми хуэкъулейсызи хъуакъым, гъащӏэми екӏурэ ещхьу щапхъэ зыдалъагъуу нобэ мис и сурэтри ди пащхьэм илъщ, икъукӏэ адыгэлӏу дунейм тетащ. Сабийм еджэн щыщӏебгъадзэм абы и бзэм и къулеягъым гу лъебгъатэмэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ къагуроӏуэ абы и купщӏэмрэ и мыхьэнэмрэ. Къэрал еджапӏэми уи адыгэбзэм нэмыщӏ иджыри нэгъуэщӏ бзэхэм щыхуегъэджэн хуейуэ ӏуэхур щыщыткӏэ, ар къалэн тыншкъым. Еджэм и дежкӏи езыгъаджэм дежкӏи. Сыт хуэдэу щытми, уи бзэр нэхъ ефӏэкӏуауэ, нэхъ кууэ джын хуейщ икӏи адрей бзэхэр щаджкӏэ уи бзэм и грамматическэ зэхэлъыкӏэр адрей бзэм хуэбгъакӏуэурэ, абы къыщыбгъэсэбэпыпхъэхэр къыхэпхыурэ щӏэным щӏэныгъэм зегъэубгъун хуейщ. Егъэджакӏуэм и дежкӏэ ар ӏуэху тыншкъым. Сабийм и анэдэлъхубзэр нэгъэсауэ фӏыуэ и пэублэм деж ебгъащӏэмэ, етӏуанэ бзэм ущыхыхьэм деж уи бзэмрэ а ебгъащӏэ бзэмрэ зэхуэдэу яӏэ грамматическэ категорие нэхъ псынщӏэу ебгъащӏэурэ, зэрызэщхьэщыкӏми гу лъебгъатэмэ, етӏуанэ бзэри нэхъ псынщӏэу егъэщӏа мэхъу. Мыбдежым къыщыгъэлъэгъуащ урысыбзэмрэ адыгэбзэмрэ щебгъащӏэм дей уи бзэр пщӏэуэ урысыбзэм щыхуэпшэм дей зэгъэщхьыныгъэ мыхьэнэхэр къэбгъэлъагъуэурэ бзэр нэхъ псынщӏэу, нэхъ тыншу зэребгъэщӏэнур таблицэм. Уи республикэм культурэмрэ экономикэмрэ и лъэныкъуэкӏэ зиужьыныгъэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ бзэр тэмэму зэрызэгъэщӏам. Уи бзэр щыбджым деж абы ижь-ижьыж лъандэрэ къыдегъуэгурыкӏуэкӏа гъэсэныгъэхэр щӏэблэщӏэм хыбопщэ. Зи бзэр фӏыуэ зыщӏэр ӏэмал имыӏэу хущӏэкъунущ и щхьэ пщӏэ хуищӏыжыну, абы ипкъ иткӏэ пщӏэ хуищӏынущ лъэпкъым и культурэм, и щхьэ и мызакъуэу адрей къыдегъуэгурыкӏуэкӏ лъэпкъми. Уи закъуэ хэхауэ ущымыпсэукӏэ нэгъуэщӏыбзэри пщӏэн хуейуэ щыщыткӏэ, ар сабийм нэхъ къехъулӏэнущ, мис мыбдежым къыщыгъэлъэгъуа зэгъэпщэныгъэ ӏэмалхэр къэбгъэлъагъуэмэ. Бзэр щедгъащӏэм деж ар адыгэбзэрами, адыгэбзэр кууэ едгъэщӏауэ адэкӏэ урысыбзэм щыхуэтшэм дей, мис мы ди къуэш, ди шыпхъу ипэкӏэ къэпсэлъахэми къагъэлъэгъуащ мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. ӏуэрыӏуатэми, псынщӏэрыпсалъэми, псалъэжьхэми, театрми. Псынщӏэрыпсалъэм и мыхьэнэр къэпӏуатэкӏэ пхужыӏэнкъым, абы бзэм мо сабий и бзэр хуэгъэкӏуауэ фӏыуэ къыӏурылъэлъу псынщӏэу мыпсалъэм и бзэм зэрызригъэужьыр. Зы псынщӏэрыпсалъэ закъуэ къэсхьынщ. Мо Жэмкъуэху ныбэджафэ псыӏуфэрыхъур уи закъуэу уи Жэмкъуэху ныбэджафэ псыӏуфэрыхъу псоми ди зэхуэдэ Жэмкъуэху ныбэджафэ псыӏуфэрыхъущ. Зы пыухыкӏа кӏэщӏыр зридзэкӏыурэ зы упщӏэ етри жэуап итыжуращ абы зэрызэхэлъыр, ауэ ар псынщӏэу жиӏэурэ жиӏэурэ сабийм и бзэм и псынщӏагъыу зэрызригъэужьым гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ещхьыркъабзэу театрыр, театр къыщыбгъэлъагъуэм деж абы уэ зэребгъэлъагъум елъытауэ а ролым сабийр ауэдизкӏэ ихьэну хуожьэри, дихьэхыу а бзэм нэхъри зэрыхэпщӏар нэхъри нэхъ кууэ хэмыхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Сэ етӏуанэ классым щызгъэувауэ щытащ, фи фӏэщ хъууэ щытмэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий и поэмэ Мадинэ жыхуиӏэр. Ар щызгъэувым абы хэту хъуа ролым сэ сихьэн хуей хъуащ, ар япэщӏыкӏэ я сабийм езгъэлъэгъун щхьэкӏэ. Фи фӏэщ фщӏы, ехъулӏэныгъэшхуэри къыдитауэ щытащ. Итӏанэ Урысей Федерацэм егъэджакӏуэхэм я зэпеуэм ар къыщыдгъэлъэгъуам зыри къызыгурымыӏуэ урыс щӏэсхэм бзэр зэдзэкӏауэ къызэрыдгъэлъагъуэу, гухэщӏу, зыхэщӏу зыхащӏауэ къыжаӏэжауэ щытащ. Бзэр къыдгурымыӏуами, и купщӏэр къыдгурыӏуащ, жаӏэурэ къыдбгъэдыхьэурэ ауэдэу жаӏэжауэ щытащ. Иджыри сыхуейт мыпхуэдэ зы ӏэмал дыхэплъэну. Ар куэду къызыщыщӏыр къуажэм дэсхэращ, адыгэбзэ къабзэ яӏурылъу еджапӏэм къэкӏуауэ занщӏэу урысыбзэкӏэ сабийр егъэджэн щыщӏидзэм деж абы и псэм телъ бэлыхьым гу лъывэзгъэтэну сыхуейщ иджыпсту. Мис мы блыным къыкӏэридзэ упщӏэм щыщӏэдзауэ жэуапым нэс сабийм и ӏэпкълъэпкъым къыщыхъухэм теухуауэ, и щхьэм къыщыхъухэм теухуауэ. Егъэджакӏуэр къокӏуэри, къоуври, зы упщӏэ ет. Къапщтэмэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ, къыгурымыӏуэ бзэкӏэ. Сабийм ар зыхещӏэри, къыгурыӏуами, къыгурымыӏуами, къызэрыгурыӏуакӏэ и адыгэ гупсысэкӏэмкӏэ ар зридзэкӏыжын хуей мэхъу. И адыгэбзэ гупсысэкӏэмкӏэ ар хэт нэхъ псынщӏэу зригъэпэщынкӏэрэ хъунщ, хэт къыгурымыӏуэуи къэнэжынкӏэрэ хъунщ, хэти нэхъ ику иту. Хъуми мыхъуми и ныкъуэм нэс къыгурыӏуауэ и жэуапыр иубзыхункӏэрэ хъунщ. Аращи, абдежым сабийм и щхьэм куэд зэрегъэзахуэ. Иджы ар егупсысын хуейщ а жэуапым, а упщӏэм жэуап зэрыритынум. Ар и бзэкӏэ зыхелъхьэф, и гупсысэкӏэ зыхелъхьэф, ауэ ар адрей бзэмкӏэ жэуап зэритын, зэрыбгъэдилъхьэнум гугъу ӏейуэ ирегъэхьри, мыпхуэдэу жысӏэмэ пэж хъуну пӏэрэ, е мыпхуэдэу жысӏэмэ пэжу пӏэрэ жиӏэурэ шэч куэдыӏуэ къытрехьэри, сабийм зыщиущэхужи щыӏэщ, ауэ тегушхуауэ закъуэтӏакъуэми занщӏэу щыжаӏэ къохъу. Хэти жэуапым и курыкупсэм занщӏэу тохуэ, хэти нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къыщекӏухь. Псалъэм папщӏэ, мыдеж мо плӏанэпэм укӏуэн щхьэкӏэ, мыуэду укъекӏуэкӏыу мыбыкӏэ укъакӏуэми хъунщ, мы сыздэщытым дей укъэтэджу мыдей укъакӏуэми хъунщ. Ар мис ещхьыркъабзэу сабийхэми къащощӏри, а сабийм бэлыхьу телъым нэмыщӏкӏэ, итӏанэ къотэджри, и жэуапыр щыжиӏэм дей, дэтхэнэ зы егъэджакӏуэми упщӏэ щитым дей, абы хуэгъэфэща жэуапыр езы егъэджакӏуэм и щхьэм илъщ. Ар щыӏэщ, егъэджакӏуэр бэшэчу щытын хуейщ щӏыжаӏэр аращ. Ар езым зэримыгугъэ псалъэмкӏэ а сабийм жэуапыр къитын щӏидза иужькӏэ пэжкъым щыжиӏэу къыщигъэувыӏэжи къохъу. Ар гъащӏэщ, зыми ар пхуэбзыщӏынукъым. Абы къыхэкӏкӏэ мис мыбдежым къегъэлъагъуэ, мис мы зы, тӏу, щы, плӏы жыӏэу къэкӏуэ къэӏункӏэ хъуну жэуапхэр. Псоми щӏэдэӏуауэ, ахэр убзыхуауэ, абы тепсэлъыхьауэ и кӏэм деж нэхъ жэуап тэмэмыр къыхэхын хуейщ. Иджы а тегушхуауэ псэлъа сабийм кӏуэ пэтми зиужьынущ, адрей темыгушхуауэ зызущэхужам а икӏэ дыдэм жэуапыр къэӏуа иужькӏэ, Еууей бетэмал, щхьэ жызмыӏарэт, сэри арат жысӏэну жиӏэу мис апхуэди къохъу. Абы пцӏы лъэпкъ хэлъ. Абыхэм къыхэкӏкӏэ сабийм зэ зыгуэр къыгурымыӏуэу адэкӏэ кӏуатэмэ, абы ӏэщӏэхункӏэ мэхъу мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэхэм щыщ. Апхуэдэурэ екӏуэкӏмэ, сабийм и гупсысэр тэмэму хуэмыубзыхуу къэнэнкӏи хъунущ. Псалъэм и мыхьэнэр фӏыуэ убзыхуарэ ар шэрыуэу къигъэсэбэпыфу ебгъасэмэ, бзэм и ефӏэкӏуэнри сабийм и ехъулӏэныгъэхэри абы кърикӏуэнущ. И адыгэбзэм и купщӏафэм дихьэхыу, сабийм ищӏэнкӏэ хъунущ нэгъуэщӏыбзэхэри икӏи мы дуней псом къыщекӏуэкӏ бзэхэм я симфонием хуиту хэзэгъэну. Си псалъэмакъым и кӏэм жысӏэну сыхуейт, уи щхьэ лъагэу ирипӏэт хъунущ мы дуней псом къыщекӏуэкӏ бзэхэм я симфонием уи бзэ пшынэр зэрыхэтым икӏи урипагэ хъунущ уи бзэ пшынэм ипкъ иткӏэ абы зэрызиужьым, зэрефӏакӏуэм. И кӏэм мыпхуэдэ псалъэмакъ жысӏэну сыхуейт, ауэ ар сыщысу жысӏэну къезэгъкъыми, хуит сыкъэфщӏым сыкъэтэджынщи нэзгъэсынщ. Япэрей зэману адыгэм къулейсызыгъэр къызэрытехуам теухуауэ Щоджэнцӏыкӏу Алий мыпхуэдэ усэ Нанэ жери жиӏауэ щытащ. Нанэ, уэ пщӏэрэ уи щӏалэ цӏыкӏур хы ӏуфэм щепэзэзэхыу, щӏыпӏэ хамэм адэ-анэншэу къуршыжьхэм ар къыхуэбанэу? Икъукӏэ гуузу къыщӏидзащ. Адэкӏи зэрыщытыр нэхъ гуузыжщ, и къекӏуэкӏыкӏэри нэхъ гуузыжщ, ауэ зэманым теухуауэ а къомым сытемыпсэлъыхьу адэкӏэ зэриухыр. Умыгузавэ, си нанэ дыщэ, лӏы ищӏынщ уи къуэр ӏэштӏымым, зэман кӏэщӏкӏэ нэкӏуэжынщи, щыплъэжынщ ар Бахъсэн аузым. Нобэ зэман кӏэщӏ дэмыкӏауэ, зэман куэдыфӏи дэкӏауэ, абы къэкӏуахэм ямыгъэзэжыфами, я Бахъсэн ауз ямылъагъужами, ӏуащхьэмахуэ ямылъагъужами, абыхэм къатекӏа быныфӏэхэу мыдей щыс щӏэныгъэлӏ къахэкӏахэу, зыхыхьа къэралым я ӏуэхухэр зэрахьэу, зыхэс къэралым пщӏэ къыхуащӏу, мис мыбдеж щыс ди нэхъыжьыфӏхэми, ди щӏалэгъуалэхэми, адыгэ лъэпкъыу мыбдей зыхэсым, нобэ хуиту занщӏэу и къэрал ӏэпхъуэж мыхъуу щытми, ди гъуэгур зэӏухауэ мыбдеж дыкъэкӏуауэ дызэрызэпсалъэр, фэри фынакӏуэу дызэрызэпсалъэ хъум и ежьэныпӏэр махуэ Алыхьым хуищӏ адыгэм. Дауэду щытми, нобэ мис мыбдей дызэпсалъэу. Фынакӏуэу, дыкъэфлъагъуу, дыкъакӏуэу, дызэрылъагъуу зэрыщытым къыщызэтемыувыӏэу, мы дунейм адыгэу тесыр зы хъужарэ, Ей, бетэмал, мис мы лъэпкъым хуэдэщ псэукӏэ жыхуаӏэр, мис мы лъэпкъым хуэдэщ ефӏакӏуэ жыхуаӏэр, фыздэплъеинури, щапхъэ зытефхынури мис мы лъэпкъращ жаӏэу мы къэралыгъуэу мы дунейм тетым щапхъэу дыкъагъэлъагъуэу ефӏакӏуэу псэун Алыхьым дищӏ. Адэ ижь зэманым унафэ ящӏын хуейрэ зы гупсысэ пыухыкӏа, зы унафэфӏ ящӏын хуейуэ щытмэ, хасэм нэхъыжьыфӏхэр зэхыхьурэ плъырхэр яӏэу зэхуэсрэ унафэфӏ ящӏрэ а унафэр адэкӏэ жылэми къуажэми хахьэрэ ар ягъэзащӏэу щытауэ, абы и тыгъэу мыр къэсхьащ. Мы къекӏуэкӏым и щӏагъым нэхъыжь гуп хасэу зэхэса хуэдэу хузогъэфащэ. Мыр я хасэ унэу, и щхьэми къызэрихъумэр къапщӏэу Деймос ӏуащхьэр къытету, ӏуащхьэмахуэр къытетуи. Мыбы феплъмэ, мыр флъагъумэ, мыпхуэдэ зэхуэсым мыр къыщыдатым мыпхуэдэм дытепсэлъыхьауэ щытати, къэхъуащ а махуэр, дефӏэкӏуащ, зыдужьащ жиӏэу фигу къигъэкӏыжу тыгъэ фхудощӏ. Абы и дежым си псалъэмакъыр и кӏэ нэзгъэсащ, фӏыщӏэ фхузощӏ къызэдэӏуа псоми.